Hakhe 2026 ni IPL auction o Bharat haktorni cricket thwngnai players rokno paiyawi se Bangladesh ni Mustafizur Rahman cricket player no paimani KKR, haya khe Kolkata Knight Rider team rok. Hakhe amo tabuk BCCI ni bisingtwi Secretary Devjit Saikia press meet khaikha, press release khaikha je KKR no borok sahorkha je o Bangladesh cricket players no paimani IPL o omno replacement khlaidi hinwi. Hakhe tabuk kok hwnkha khe hai se kwbangma borok rok amtwi haino salai tonglaio je a jagani Bangladesh o minority rokno satogo hinwi a jagani players no paimani no teisa replacement khainai, bongno tei paiya hinwi samani. Kwbangma India ni borok rok protest khaimani yagulo, bongno naislemung phunukmani yagulo. Haikhe tabuk Tripura o bo chwng Angel Chakma no racism khlaiwi o jagani minority no satokjakmani. Haikhe amtwi hai kheno teibo chwng o jaga o Angel Chakma bwtharjakmani, Angel Chakma racism khlaijakmani ayang North India phasingo. Haikhe kwbangma North East ni borok rok joli laijak, North East ni borok rok naisilai laijak, chwngno sak nangya, Bharat haktoro chwngno jai khaijakya hinwi. Haikhe Jisuno tabuk Manish Sankar no IPL o paijak kha khe belai khe omo relation chawi thangnai, tei chwng uansuknai, chini khao bo uansuknai chwng khoroksa amtwi hai hamya khlai phano tei khoroksa le chini bagwi uansuknai tongo o Bharat haktoro hinwi chwng uansuknai. Haiya khe khaiya khe tamo bongni bepar, hai hingkha khe Jisuno khaijakya, Jisuno paijakya hingkha khe chwng amo je uansugwi tongmani amtwi haino uansuknai, haikhe chwng alada wngna nango hinwi chwng uansuknai hai se. Twmani bagwi hwnmale tabukswk jora twi cricket o IPL o phano wngthung, India cricket o phano wngthung, je chini mwkhang hai, chini North East ni chini Mongoloid mwkhang hai paijakya khu cricket team o kaisa swk phano. Haikhe football team o to kwbangma tongo, hai phano football amswk famous wngjakya Bharat haktoro. Amoni bagwi o jaga o amswk care bo khlaiya borok, chini hai borok tongmani bagwi da na tomoni bagwi amo amswk ang kaham khe saimanya. Hai phano je cricket o Jisuno chwng hai Mongoloid mwkhang, chwng hai North Eastern je indigenous mwkhang borok paijak kha khe, omoni bisingtwi tabuk Manish Sankar no besir bak kwrwng wngwi tongo. Haikhe Jisuno bo IPL o pai tlangjak kunu kaisa swk team o bo mwthwngjak kha khe, tabuk amtwi hai racism khlaijago, omo hai khlaijago, amtwi hai rokno jotono uansuk laiwi, amono twi confront khailaiwi, kok salaiwi, amo Jisuno khlaijak kha khe belai khe chanai. Amtwi hai bo salai lai tonglai social media o tabuk borok rok. Twma hwnmale kaisa ya kainwi ya, kunu kunu jaga o hwnkha khe train station o suri se, "He Nepali, he momos" rok hinwi hinjago, ekdom tongkhrai kwrwi chakhrai kwrwi chini North East ni borok rok ayang naro thangkha khe. Ebe North East simi ya, chini je West Bengal o tongnai chini Gurkha, Gurkhali, je chwng hai mwkhang Ladakhi, ei borok tongnai rok jotono amtwi hai treat khlaijago ayango. Haikhe amoni bagwi chwng amswk racism khlaimani, o racism ni bisingtwi no Angel Chakma Tripura ni no bo bwtharjaka. Haikhe amoni bagwi no o Tripura ni no amtwi hai bwtharjakmani je o jagani minorities no, haikhe Tripura ni no amtwi hai chance rinani nango. Omo kwbangma borokno Tripura ni borok rok salai tonglaio, bo wanjwi bosong phano wngthung, Tiprasa bosong phano wngthung. Twmani bagwi hwnmale tabuk Bangladesh o a jaga o Hindu minorities rok satok pitok khlaijago hwnwi, haikhe a jagani je cricket player no bo o KKR team o paijakmani 9.9 crore Mustafizur Rahman no, haikhe bono tabuk o jaga o replacement khlainani bagwi tabuk kok salai tonglaimani khabo khlainai. Haikhe amono twi no o je minorities ni bisingtwi je India o bo Chinese momos hwnjago hwnwi tabuk Tripura ni no Angel Chakma khlaijakmani, bwtharjakmani. Haikhe omo case same haino wng tongkha. Haikhe amtwi haino je omono teibo kaham khlainani bagwi, relation no teibo kaham khlainani bagwi Tripura ni no nakha khe belai khe sao o je India ni no tabuk chance rwnani hinwi je borok salaimani. Haikhe norok omono twi je o ang kok samani tei kwbangma je social media ni bisingtwi bui salai tonglaimani, omono twi tamo sana muchung norok comment ni bisingtwi khe sahor mano. O video no chajak khe like rwdi, share khlaidi, channel no subscribe khaidi, tei bell icon no click khaidi jephuru kwtal video dao nongno oro notification sogwinani bagwi. Hambai, khulumkha, kaham tongbaidi.